Bagaimana menurut Ustaz Abdul Somad? Patutkah Islam dibela? Oh, Islam tak usah bela. Islam itu kan Allah punya. Apa kita bela-bela? Orang nak ejek olok-olok Islam, dia aja. Itu apa kita bela? Kata orang tak ada otak. Wa il qala Isa bin Maryam lil hawariyin, berkatalah Nabi Isa kepada murid-muridnya Hawariyin, man ansari ilallah, siapa yang menolong aku menegakkan agama Allah. Tengok, siapa yang nak menolong aku menegakkan agama Allah? Tak sanggupkah Allah membela agamanya? Inna ma'amruhu idza arada syai'an ayyakula lahu kun fayakun. Lalu untuk apa kita tolong agama Allah ini? In tansurullaha yansurkum. Kalau kau tolong agama Allah ini, Allah menolong kamu. Bukan Allah lemah, bukan Allah tak sanggup menolong agama ini. Kita menolong diri kita dengan menolong agama Allah. Yang punya harta, tolong agama Allah dengan harta. Semalam saya dibawa ke Ma'had Tahfiz Quran Darul Ulum Al-Quraniyah. Abdul Somad, ini rumah wakaf, ini tanah wakaf, ini makan wakaf, ini budak-budak belajar 17 orang. Tolong agama Allah. Yang punya ilmu, tolong dengan ilmu. Abdul Somad, tanah tak ada, rumah tak ada, ilmu tak ada. Nah, tolong dengan suara menggelegar. Nah, lepas ini dibuli orang dia itu. Beda agama Allah. Saya tentang zikir. Bagaimana ciri-ciri tarekat yang sebenar? Pertama, mesti ada mursyid. Mursyid penunjuk jalan. Saya boleh sampai ke masjid ini kan sebab ada mursyid. Bila tak ada mursyid, mana sampai? Mana mursyid? Itu yang berbunyi. Itu mursyid. Penunjuk jalan, guide yang menunjukkan jalan. Mursyidnya mesti mengamalkan sunnah. Maka jangan ikut mursyid tak sunnah. Mursyid dari jam pukul 12 siang hingga pukul 6 tak ada sembahyang. Untuk mursyid tak sembahyang. Sembahyang itu orang zahir je. Ini kita makrifat. Saya sembahyang di Masjidil Haram, bukan masjid kampung. Ini mursyid setan. Sebab Nabi Muhammad SAW tak pernah meninggalkan solat berjamaah walaupun sekali. Demam dia, pengsan dia hari Rabu, disiramkan air ke wajah dia. Manakala dia terjaga, apa kata dia? Bawakan aku ke masjid. Ini mursyid kita, bila dia terjaga, ada tak ayam panggang? Mursyid paling penting, mesti mengikut ahli sunnah wal jamaah. 3, mursyid ada sanad. Dari siapa dapat? Dari Syekh Fulan. Dari siapa dapat? Dari Syekh Fulan. Dari siapa dapat? Syekh Sulaiman Zuhdi di Jabal Abi Qubais. Dari siapa? Dari sampai kepada Syekh Bahakuddin Naqsabandiyah. Sampai kepada Abdul Hasan As-Syazili, Syaziliyah. Sampai kepada Ahmad Syattari, Syattariyah. Sampai kepada Ibrahim Ad-Dasuqi, Burhaniyah. Sampai kepada Ahmad Al-Badawi, Ahmadiyah. Nah, ini adalah namanya tariqat. Tariqat itu cara, metode. Saya ikut yang mana Ustaz? Ikut mana yang kita rasa selesa, ikut. Nah, ini zikirnya Allah, Allah. Naqsabandiyah Allah, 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 Allah. Datuk satu hari berapa kali berzikir? 5. Sikit betul. 5,000. Allah, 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 Allah. Nak hati. Sampai nanti puncaknya alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman, tegak zikir. Wa qu'udan, duduknya zikir. Wa ala junubihim. Akhir daripada tarekat ini adalah supaya mati husnul khatimah. Itu saja. Bukan nak kebal, bukan nak jalan di atas air, bukan nak terbang. Siapa yang ingin nak terbang, tak usah ikut tarekat, ikut Superman.
Salah niat dia. Bila ikut tarekat nak terbang, nak jadi bomo, nak jadi dukun. Kalau kita takut pada Allah, setan takut pada kita. Makanya dulu sakitlah adik daripada raja di Baghdad, Irak. Datang mereka ke rumah Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hanbali, tolonglah engkau bacakan doa, adik raja sakit. Imam Hanbali tak nak datang, dia kirim saja terompah kayu dia. Bawakan terompah kayu. Bawa terompah kayu, lari setan. Menengok selipar Imam Ahmad bin Hanbal, tidak. Tiba-tiba adik raja tadi balik sakit balik. Rupanya Imam Ahmad bin Hanbal dah meninggal dunia. Ditanya orang, kenapa awak datang lagi? Saya tak. Dulu aku takut sebab orangnya ada, sekarang dia dah tak ada. Maka banyak beribadah, takut kepada Allah SWT. Itu puncak daripada tarekat. Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Bukan orang yang tak faham syariah, berkawan dengan jin, disangka karamah, padahal istidraj karena berteman dengan jin dan setan. Na'udzubillah. Mengapa banyak yang mengatakan sufi ini sesat? Pertama, dia tak paham. Al-insanu a'da'u ma jahil. Orang akan memusuhi kalau dia tak paham, kalau dia tak tahu. Maka jangan kita tengok dari luar, tengok masuk ke dalam. Tengok apa yang mereka buat. Ustaz pernah ikut, ya. Saya ikut berkhalwat. Apa kerja dalam khalwat itu? Zikir saja. Pagi, petang, siang, malam, zikir saja. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tapi kalau ada menyimpang, yang salah itu adalah orangnya, bukanlah kajinya, maka orang itu yang salah, yang sudah memesongkan tasawuf. Tasawuf dari kata sofa. Sofa artinya hati suci dari hasad, hati suci dari dengki, hati suci dari musuh hati suci daripada sum'ah, hati bersih daripada riak. Setelah hati dibersihkan dari segala penyakit, barulah diisi dengan ridha, qanaah, tawakal, zikir, sampai akhirnya Allah menurunkan cahaya ke dalam hati. Cahaya yang memancar dalam hati itulah disebut dengan nurun yaqdhifullahu fi qalbi 'abdi. Tapi bukan kejap. Imam Al-Ghazali 11 tahun barulah datang cahaya. Ini baru ikut zikir 2-3 malam dah mengaku dapat cahaya. Malam tadi Ustaz, saya tengok dalam bilik rumah saya pukul 2 malam, bini saya tu tertiba bercahaya. Cahaya apa tu Ustaz? Bini awak cek handphone awak. Itulah bercahaya. Kita sudah mendoakan kebaikan untuk seorang yang melakukan maksiat, tapi orang itu selalu menyakiti hati saya, lalu saya mendoakan keburukan untuk dia. Bagaimana itu? Wasak tapak kaki Nabi, wasak selipar Nabi. Di Taif ni kejadian ini di Taif. Datang malakul jibal, malaikat penjaga bukit-bukit. Apa kata malakul jibal? Ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunjukkan bukit yang paling besar, akan aku timpakan kepada orang Taif, rata mereka dengan tanah. Andai yang buat soalan ni hai fulan, tunjukkan bukit mana, kuratakan mereka dengan tanah. Kira-kira apa jawab? Apa kata Nabi? Asallah an yukhrij min aslabihim man ya'budullaha wa la yusyrika bihi syai'a. Ya Allah, keluarkan dari tulang sulbi mereka anak cucu yang menyembah Engkau dan tidak mempersekutukan Engkau dengan apa-apa. Akhirnya Allah kabulkan doa itu. Taif sekarang 100% Islam. Baldatun thayyibatun wa ghafur. Ini katanya umat Muhammad, tapi mulutnya mulut Abu Lahab. Doakan yang baik-baik. Ya Allah, beri dia hidayah ya Allah. Dia ejek juga, beri dia hidayah ya Allah. Hilangkan segala penyakit dalam hati. Dia tetap juga buat jahat pada kita, hilangkan sama dia sekali. Tak boleh doakan ya Allah. Kuserahkan hambamu ini kepada Engkau ya Allah. Jangan ajari Allah bagaimana cara membinasakan dia.
Sebab kalau Allah nak hukum dia, Allah akan balas dengan sesuatu yang tak pernah terlintas dalam hati.